Góðan daginn, Valur Guðlaugsson heiti ég. Ætlaði að vera með örstutt námskeið sýndarkort og reglur tengdar viðskiptareikningum. Ef við byrjum á sýndarkortunum, þá það virkni í kerfinu sem að skiptir út venjulegum kortanúmerum fyrir sýndarnúmer sem eru búin til af kortafyrirtækjunum sjálfu og vistar þau í kerfinu. Kortanúmerið er sem sagt bara sent einu sinni og ekki vistað í heild í kerfinu, heldur aðeins sýndarkortið vistað og síðustu 4 í raunverulega kortanúmerinu. Sýndarkortin hafa þann kost að þau gagnast aðeins fyrirtækinu sem býr sýndarkortið til. Þannig að ef einhver kemst yfir sýndarkortið þá eru það gagnslausar upplýsingar. Þetta minnkar því til muna hættuna á misnotkun á kortaupplýsingum. Til að sýna ykkur hvernig sýndarkort eru búin til í kerfinu hjá okkur, þá það þannig að þú opnar viðskiptamannaspjald, velur þann viðskiptareikning sem þú vilt stofna sýndarkort fyrir, smellir á hnappinn hérna lína og smellir á stofna sýndarkort. Þá opnast gluggi sem lítur sirka svona út og þá þarftu að byrja á því að velja innheimtuaðila og skipti það þá aðila máli hvort þú sért að velja Visa eða Euro. Ef þú ert bara með Visa þá skiptir innheimtuaðilinn ekki öllu máli. Slærðu inn kortanúmer í reitina ásamt gildistíma. Gildistíminn samt valkvæður, þannig ef þú ert ekki með hann þá það samt allt í lagi. Og síðan smetla á stofna. Ekki smetla á í lagi, heldur smetla á stofna. Þetta svona það sem fólk klikkar kannski helst á. Ef aðgerðin heppnaðist þá ættu að sjá eitthvað svipað þetta hér. Aðgerð tókst. Ef það heppnast ekki þá mæli ég bara með því að taka skjámynd af öllum glugganum og senda á Sveit-advice og við getum þá aðstoðað ykkur. Getum aðstoðað ykkur við það. Þegar það heppnaðist að búa til sýndarkortið, þá ætti það að líta sirka svona út að á viðskiptareikningnum þá sem sagt sýndarkortið í reitnum sýndarkortanúmer, í reitnum kortanúmer eru síðustu 4 stafirnir og það hakað í sýndarkort í notkun. Þessir 3 reitir hérna eru mögulega ekki sýnilegir hjá okkur, en þið þurfum þá bara að hægri smetla á eitthvað dálk og sýna þá á spjaldinu. Annað sem ég langaði síðan að benda á að ef þið eru að breyta gömlum númerum í sýndarkort, að ef það stendur kortanúmer í reitnum hér á viðskiptamannaspjaldinu og þið farið í að stofna sýndarkort, að þá fyllist sjálfkrafa þær kortaupplýsingar inn í reitin. Þannig það svona smá tímasparnaður þar. En nú það þannig að flestir sem hafa verið að senda boðgreiðslur í talsverðan tíma eru kannski með töluvert mikið af venjulegum kortanúmerum vistuðum í kerfinu hjá sér. Og það náttúrulega eitthvað sem þið kannski viljið síður gera. Það alls ekki öruggt að geyma kortanúmer óvarin í kerfinu. Þó að líkurnar séu nú kannski ekki miklar á að einhver sé að fara að brjótast inn í kerfið, að þá samt sá möguleiki alltaf fyrir hendi. Og því betra að passa upp á þessa hluti. Þess vegna við að mæla með því við fólk að þau breyti í sýndarkort fyrir öll kortanúmer. Og af því tilefni hefur verið útbúin keisla sem keyrir í gegnum kerfið hjá okkur og breytir öllum kortanúmerum í sýndarkort og hreinsar þannig upp allar óvarðar kortaupplýsingar í kerfinu. Þetta keisla sem við vinnum í samráði við eitthvað sem hefur aðgang
til að senda upplýsingar til og frá, eða senda upplýsingar á kortafyrirtækin. Fyrir þetta erum við að taka bara flatt gjald sem 2,5 klukkustund. Það þá brot af þróuninni við þessa keyrslu pluss síðan tíminn sem fer í að gera þetta. Þannig að það verður aldrei meira en þessar 2,5 klukkustund. Og ef það eitthvað sem þið hafið áhuga á að skoða þá endilega sendið post á Sveit.advice. Svo stutt varðandi reglu á viðskiptareikning. Á viðskiptamannsspjaldinu reiturinn greiðsluseðill og það stýrir því hvort að greiðsluseðill prentast fyrir þann viðskiptareikning. Í flestum tilfellum það regla. Í einhverjum og síðan eru möguleikarnir fyrir hendi að segja já og nei eftir því hvort að fólk biður sérstaklega sumir vilja endilega fá seðil, sumir vilja alls ekki fá seðil, en í flestum tilfellum það bara reglan sem stýrir þessu. Reglan sett upp á viðskiptareikningnum. Þið getið þá farið í deildir, sveitarstjóri, viðskiptareikningar, fundir þar viðskiptareikningin sem þið eruð að spá í að breyta og smellið að breyta til að opna þetta spjald hér. Og það eru þá þessir 3 reitir hérna sem að skipta máli. Greiðsluseðill hérna, þá getið þið valið regla eða já og nei. Aldur, það þá 65, myndi þá þýða að þeir sem eru eldri en 65 fá sendan greiðsluseðil, aðrir ekki. Og hakið hérna fyrirtæki prenta greiðsluseðil, hvort það sé prentaði greiðsluseðil fyrir fyrirtæki eða ekki. Og það sem að svona trendið hefur verið hjá sveitarfélögunum að minnka prentunina frekar en að auka hana. Að þá höfum við séð það að aldurinn fer allt síhækkandi og eins ekki verið að prenta endilega á fyrirtækin. Það svona fer eftir hvað eðli reikningsins Fleira var það þá ekki í dag. Ef þið hafið einhverjar spurningar eða viljið fá einhverjar nánari skýringar á þessu, þá bara mæli ég með að senda post á Sveit.advice. Það eru flestir sem eru að hlusta þar. Þannig segi ég bara takk fyrir í dag.